Hello mọi người nhá. Hôm nay mình đi làm rẫy. Chắc ăn đậu. Như cây đu đủ này. 1 phần tạ, tơ pê tạ, pê tơ pă phần tạ anai bơ̆n. Ƀơi pơneh anai pơsă ai đơkŏt anai. Lĕ kơ ñă sam, rai sang kâo ñă sam, ƀơ̆ng sam ƀơi pơneh, hăng anai tă sŏ. Đậu anai. Lĕ sŏ, lĕ sŏ ƀơi pơneh dih. Glô yơh tar, pơngia ai. Ting, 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 ting. Ting, ting, ting. Đây phun boh kri, phun kri anai. Phun kri đây. Thai, sa phun pơneh, phun kơnŏ anai. Đu đưk. Ƀu sa pơngia anai hă. Pơngia anai lah. Pơngia hiam, pơngia, ƀuh bơ̆n, pơtlot kơ pơngia anai. Anai. Cành hiam anai cành hă. Hua ak mă tơ hua anai. Cành anai. Biă sĭt lăm glai dih. Glai dih hiam lu. Phun kiao khul mrŏk kơ kuai pơkĭn đang kơ yơh. Geng lĕ kơ. Anai pơgruač. Anai pơgruač mơ̆n tơ, tơ dum dum ƀă. Čah. Bai hŏ. Ƀu glan lĕ, kơ rơmon dih glan hă bơ̆n. Anai glan anai hua kơ ƀă. Ƀing klai kơ ta kơ kuai mơ̆n tơ anai anai. Kơ tơ yŏng dih anai, xe anai, mơ̆ng yin xe anai. Ƀu sa lu dih anai. Kơ yin klai ta kơ anai, kơ anai ta kăn kơ phong kơ anai kơ đô anai kơ anai. Sa thu. Rơmon sejai, rơmon glan. Kơ anai mă bơngă rơmon đĭ dih, tơl đĭ dih rơmon bơ̆n. Tui mơ̆n. Đĭ dih krong dih tơm glan mơ̆ng kơ. Dih dih mơ̆ng mơ̆ng dih. Mơ̆ng mơ̆ng dih mŭt truh pơ anai, truh pơ anai công ty anai Phước Lợi anai. Thiệt ta dih. Sa klŭ dih, ƀu kiăng hiam tơ hiam dih. Mơ̆ng dih tơrŏh kơ arăng tơlơi rơ̆ hua ƀă. Dih tơrŏh mơ̆ ôh, đĭ tơ anai tơ yua dih. Soi mĕ. Kiăng anai đĭ dih rơmon anai. Kơ mă bruă tơ rơmon đĭ dih. Mă ia. Mă ia anai soi kơ anai. Soi mă soi tơ ƀơm mrŏk mrŏk dih, soi semen. Soi dih. Em bơ bip. Bơ nŭ. Trứng gà dih cơm. Anai ia. Mă soi. Rồi mời tất cả mọi người ăn cơm nha. Ƀơ̆ng bơ nŭ anai, hlâo anai bơ nŭ anai. Ƀơ̆ng kiăng đĕč. Mă ba ƀuh kơ mơ̆ng glai. Mơ̆ng kiăng semen, hŭm tui. Đưm hmâo, ƀuh anai đưm hmâo mă soi kơ dip mơ̆n. Tơm glai, ƀă kơ tơm glai. Ƀơ̆ng rơ̆k anai. Mơ̆n hŏ. Quay dơ̆ng kơ nhá.